Voilà, cwiṭ. Aql-aɣ dagi di la loge n Muḥemmed Ɛlawa. Donc, azul a Muḥ. Azul, amek akka tettiliḍ? Ça va? Wallah, lḥemdullah. T'as mis le feu ce soir. Yeɛǧeb-ik lḥal? Ah oui. Et puisque yeɛǧeb-ik lḥal. C'est un bon tameɣra i yexdem tameddit-agi, dagini, Muḥemmed Ɛlawa. Voilà, un bon tameɣra. D acu tebɣiḍ ad ɣ-d-tiniḍ ɣef tejmilt-agi i nerra i Dda Kamal Ḥmadi, lfecṭa-agi nexdem dagini di le Zénith de Paris, en ce 3 avril 2009? Wallah, ferḥeɣ aṭas, aṭas, Dda Kamal Ḥmadi. Normalement, kan, normalement, ad s-xedmen di Lezzayer, que ce soit l'État-nneɣ, neɣ, bon, nexdem-as dagi, yernu en plus, akken i qqaren, usan-d akk les artistes imeqqranen, que ce soit Ayt Mengellat, Yidir, aṭas n les artistes. Mlalen-d irkelli, tadukli, lḥemdulillah, ncallah nessaram akkagi akk, sya d asawen akk. Inchallah, bah, ass-agi nruḥ-d ɣef tajmilt-agi Dda Kamal Ḥmadi, mais aussi la commémoration du Printemps kabyle, Tafsut Imaziɣen. Qu'est-ce que ça dit, Tafsut Imaziɣen, i keččini a Dda Muḥ? Tafsut Imaziɣen, le 20 avril, le jour-agi ur nezmir ara ad t-nettu automatiquement. Seulement Tafsut Imaziɣen, le printemps noir. Voilà, tout à fait. C'est Tafsut Imaziɣen, le printemps, tafsut taberkant daɣen. Ur nezmir ara ad t-nettu, voilà, ça nous concerne, nous les Kabyles irkelli. Yakka, à chaque fois nxeddem les galas, enfin, xeddmen les galas généralement dagi di Fransa. Neɣ di Lezzayer, bon, cwiya kan, tikwal les moyens ulac irkelli, lḥemdullah, cwiya kan dagi di Fransa xeddmen irkelli, meqqar, inchallah, akkagi, acku ara d-kkren la nouvelle génération, impossible ad ttun le printemps berbère. Eh ben, ṣaḥit, Mohamed Alaoua, on est très content de t'avoir reçu ici, Chouchou Talmzin en direct du Zénith. Merci, à bientôt. Merci, يعطيكم الصحة. Ciao.